Karbi Anglong Autonomous Council pen kedam tangarni Karbi Anglong la pen Nagaland ahoi along ketharle asai ke claim ponalong APHLC asong pen kekhamkhe don puthak BJP SD Morcha Karbi Anglong District Committee adong pen pinidi phu press club asai hemalong pherangkia mai kangnipo Bangso pherangkia mai along BJP SD Morcha Karbi Anglong District Committee atum pen kaningje pona tengke Karbi Anglong Autonomous Council pen kedam tangarni Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along dudu koloni la pen Khan Basti along aronre pen Karbi Anglong along le along long le ka charai to aphan ketharle mate eviction asai ke claim pon thega por KAAC CM Dr Tuliram rong hang aphan kachoro pajir pon 51 council nang dulu ku pen non an madu CM atum ta ke claim play akam si non present itum kachengon CM bana bangke claim pon det bangke lage suri kurbang tu anam lo pan sosai hirme padulo na wiltum yen pen ahir tumi pipong lapen labang so asai along KAAC asong atum jasame thangsing timong lapen simian rong pharatum bangso ketharle asai pen khai hijanang bong thangnak kacharbo abide nanji pura Naga Students Federation Naga Student Union atum pen chingki chingbai pen ing samjina tomon kapa do thega por akiro ipajir ponlo laso eviction claim de pen jasumet nili kachoro kang tungo bangke KSA thangsing atum KSA simian rong phar KSU atum kupine mane border area long pine class do kongna kacharbo do kongna pulatum mathasi Naga Students Federation lapen Dimapur Naga Students Union tupan hangsi chingbaira blen joint meeting dulu lapen api aku puthot latum du epen CM phansi tame lahailang e price nang latum je kosong se dak tension pawede ma kosong se kache bhong gachar bo pawede ji ma lahai kaddo ko be puthak latum e price nang lo lasi la soten se in samri lo Bangso amai along APHLC asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ketharle asai ke deng ponalong kekhamkhe dona puthak setami BJP SD Morcha Karbi Anglong District Committee atum pen pinrem pon loposi pherangkia thengno BJP SD Morcha Karbi Anglong District Committee chunbang longsing tompi pen ningje pon pini lapuson claim der api jasmet isi political asong atum APHLC pugachekrong alidar atum eviction bangke illegal unconstitutional pukipu bangke lake ninduk lula bangke latung hilo kaninge nai bangke je kichi aso phanke dimak long pek nang ne kichi aso bangke bhutar list peta ingthan lap nangi pukipu atum si pini pia polo latum bangke pini jasum merhadak rong ko anakar bitum si do bangko an STM nitung lo hadak edo Sita me nona phir bang je ai to bang communal tension ke ban je bang ke claim la to bang ke na tum thegrong lo ba arjudam long la hala dak la tum dam ben si NSN tum ta chingwai dam du tong belega khai tum ka chingwai dam do dak la tum kupilom te la hai la tum ke claim du ko bang la si niru tum ke la su bang ke totally condemn lo oppose lo ye ke hian kapachar boi pan ke misunderstanding pa doi pan latum lo hai ke claim bang ke chok